Hoy hice esta torta que es muy popular en Brasil y que se hace en licuadora. Tan solo uní y batí poco a poco los ingredientes. Me encanta esta opción no solo por lo fácil y rápida de hacer, sino porque es bien ligerita. Al final lleva dos ingredientes que creo combinan muy bien, el coco y la guayaba. Esta torta queda así, doradita, esponjosa, suavecita, bien bonita. Creo que es una opción ideal para acompañar el café, para pasar una tarde con los amigos o para lo que se te antoje. De verdad, me encantó el resultado, bien deliciosa.